cerddor a'r cyfansoddwr swynol a lewis sy'n llenwi ei gartre gyda cherdd a chan yr wythnos hon ar Adre. Ers dod i'r amlwg gyda'i ffrind Arwel yn canu'r canu'llosgi a'r Can i Gymru, mae e wedi rhyddhau 7 albwm, 5 yn Gymraeg a 2 yn Saesneg. Mae ei yrfa yn mynd o nerth i nerth. Ar ôl cyfnod yn Ffrainc a Llundain, erbyn hyn mae o'n byw yng Nghaerdydd gyda'i wraig Hana a'r plant Martha a Mabli. Dwi'n ffan o'i gerddoriaeth ac yn edrych ymlaen at gael sgwrs. Wel, be am yn ei ddechrau rwan? Wyt ti'n cofio y foment pan nes di berfformio a meddwl, reit, dyma dwi am wneud fel gyrfa. Fama dwi'n mynd i fod ar y llwyfan yma? Wel, dwi'n cofio pan i yn y band yn ysgol, yr wefr na ges i o fod ar y llwyfan am y tro cyntaf efo fy ffrindiau. Dwi'n just cofio'r teimlo yna o fod mor gyfforddus yn fy nghroen fy hun, a just bod na ddim ofyn, mae pobl o hyd yn gofyn, o, ti'n nerfus? Maen nhw dal i ofyn, wyt ti'n cael nerfus? A dwi ddim, fatha, mae'n odd, dwi'n teimlo fel, mae'n swnio'n fel bod fi'n bod yn arrogant, ond dwi'n teimlo mor gyfforddus ar y llwyfan yn canu bobl. A falle dyna lle nes i sylweddoli, o falle bod na rhywbeth yn hyn, falle hyn dylswn i drio wneud fel gyrfa. A ti'n berson diymhongar iawn, achos fysa chdi ddim yn deud hyn, ond mae pobl fel Gary Barlow wedi deud bod dy ganeuon di'n ffantastig, oedd yn sôn am yr Child's Christmas in Wales. So, Jules Holland, Janice Long, Bob Harris. Ti wedi bod ar playlist Radio 2, ti wedi bod ar brig siartiau Radio Cymru. Wyt ti'n pinsio dy hun weithiau? Ac ydy hwnna'n rhoi pwysau arna chdi i ddal i gynnal yr perfformiad yna? Ydy, dwi'n meddwl, dwi o hyd wedi bod yn rhywun sy'n rhoi pwysau ar fy hun i drio mynd ymhellach, a dwi'n meddwl, reit, be fydda rai wneud nesaf? Be wneith mynd â fi'r cam hellach? Dwi'n meddwl hwnna jyst yn fy nghymeriad i, fyddai o hyd yn wneud hynny.